les procédures en justice, bac ad tt-nlansi ahat-agi le message syagi. Nekkni les détracteurs-agi ad sen-iniɣ, kra win i yettalasen tarbaɛt i yesɛan les actions di la JSK, nekkni nous sommes prêts, nrembursi, ad ten-nxelleṣ ad ruḥen. Ad ǧǧen la JSK tranquille, ur ten-teḥwaǧ ara la JSK. Tamurt n Leqbayel tesɛa irgazen, la JSK tesɛa irgazen anda ma llan, d nekkni ad tt-irefden. Wigi, le message ad sen-nlansi syagi, aql-aneɣ dagi, kra win yesɛan tant d'actions, nous sommes prêts à les rembourser, même double. Voilà. D aya kan xef. Abrid iɣleq-asen, iɣleq-asen. Voilà. Par rapport à les détracteurs-agi, les procédures en justice, bac ad tt-nlansi ahat-agi le message syagi. Nekkni les détracteurs-agi ad sen-iniɣ, kra win i yettalasen tarbaɛt i yesɛan les actions di la JSK, nekkni nous sommes prêts, nrembursi, ad ten-nxelleṣ ad ruḥen. Ad ǧǧen la JSK tranquille, ur ten-teḥwaǧ ara la JSK. Tamurt n Leqbayel tesɛa irgazen, la JSK tesɛa irgazen anda ma llan, d nekkni ad tt-irefden. Wigi, le message ad sen-nlansi syagi, aql-aneɣ dagi, kra win yesɛan tant d'actions, nous sommes prêts à les rembourser, même double. Voilà. D aya kan xef. Abrid iɣleq-asen, iɣleq-asen. Voilà.